name of Jesus Christ. You are welcome again. We welcome you from Christ Tabernacle of Hope Ministries on this day of the 29th of March, wherein the rest of the world is locked. We welcome you in the name of Jesus, for the word of the Lord cannot be locked. It's mighty through God to the destruction of all the forces. On this very day, we were supposed to be gathering together at church, worshiping our mighty Lord. And as it stands, in the name of Jesus, we have improvised through the technology that we meet again and together in the air. We are here today encouraging each other, upholding each other, u takulana, u ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Murena ḽi tshilaho. Ri yo dzhia mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi u bva kha bugu ya vhuvhili ya Vhakorinta, ndima ndi ya 10 u bva kha vese ya vhuvhili ine i tshi vhaliwa. Paulo u ri, naho ri tshi dzula kha mivhili ya ṋama, a ri lwi nndwa ya ṋama. Naho ri tshi dzula kha mivhili ya ṋama, a ri lwi zwi tshi bva ṋamani. A tshi isa phanḓa u ri, mafumo ashu ane ro lwa ngao a si a ṋama, one ndi a maanḓa a bvaho Mudzimuni. Ndi one mapfumo hayo ane nga khao ri kokodza ra kokodzela fhasi maanḓalanga oṱhe a muvhuso wa shishi, a ri hone zwibakabakeni, a ri hone zwikhalani, ri a kokodzela fhasi nga mapfumo haya. Zwi amba uri riṋe sa tshivhidzo tsha Murena ro maanḓafhadziwa nga dzina ḽa Jesu. Paulo a tshi isa phanḓa uri ri kokodza haya ra kwasha dzikhani dzoṱhe, zwoṱhe zwi ḓikukumusaho, zwi ḓihulusaho, ri zwi vhuisa fhasi uri zwi pfe ndango ya ipfi ḽa Mudzimu nga kha Kristo Yesu Murena washu. Ndi tama matsheloni ya ḓuvha ḽa haya a ṋamusi ri tshi amba fhungo ḽa Murena nga fhasi ha ṱhoho heyi, the spirit world. Vhutshilo hoṱhe, ndi tshi amba na vheiwe tshivhidzo, ndi ri vhutshilo hoṱhe hoṱhe ho fhelela vhu thoma kha ḽifhasi ḽa tshimuya. Ḽifhasi ḽa tshimuya ḽi hone ende ḽi a tshila. Ḽifhasi ḽa tshimuya ḽi hone ende ndi ḽa vhukuma. Zwoṱhe zwine ra zwi vhona zwo thoma kha ḽifhasi heḽi ḽa tshimuya. Riṋe ri hafha ri mivhili ya muya u dzulaho kha muvhili wa ṋama. Vhutshilo vho thoma hanefho muyani. Ndi zwine ngazwo ra ḓivha uri Murena washu ndi muya. He is a spirit being. And all the other forces, they are spirit beings. The devils, they are spirit beings. The angels, they are spirit beings. Zwino vhutshilo hoṱhe ho fareledziwa vhuhone hangei kha ḽifhasi ḽa tshimuya. Zwino hezwi ri kha mivhili heyi ya ṋama, maswina ashu ane ha vhoniwi nga maṱo a ṋama, maswina ashu ane na vhavhusi vha shango heḽi, vhahulwane vhashu kha muvhuso hoyo, ndo pfa vha tshi amba vhukati ha vhege vha tshi ri ri khou lwa na swina ḽi sa vhonali, vha tshi khou amba coronavirus, vha ri ri khou lwa na swina, the dreadful enemy which is invisible. Vha amba zwone, swina heḽi a ḽi vhonali ngauri ḽi kha ḽifhasi ḽa tshimuya. Zwino maswina oṱhe a muthu, Maswina oṱhe, all the enemies of the human race are spirit beings. They are the invisible devils which cannot be seen by the human eyes. Maswina oṱhe o tou ralo. Zwino riṋe ri hafha ri kha ḽifhasi ḽi fareaho in this natural environment, physical natural environment. Ra dovha ra vha na kha mivhili yeneyi which are the physical bodies ine ra dzula khayo. Ro maanḓafhadziwa u ya nga ha ipfi ḽa Murena uri zwine ra zwi amba ra zwi ita ri frustrate maanḓalanga oṱhe a muvhuso wa swiswi. Ri a frustrate ha koni o ita zwine a funa, ha iti zwoṱhe zwine a funa. Zwo ralo na Sathane na mmbi yawe yoṱhe ha koni u ita zwine a funa kha matshilo ashu, ha koni u ita zwine a funa kha ḽifhasi heḽi. Riṋe ro fhaṱiwa u ya nga ipfi ḽa Murena. Bivhili ya Murena eri we are created lwa vhuṱolo, ro sikiwa lwa vhuṱolo. O ri sikaho ene Murena washu a ri sika a tshi ḓifanyisa, o ri sika lwa vhuṱolo, so sophisticated. We are a sophisticated creation of the Lord. Hafha ri kha shango heḽi, Paulo o zwi amba nge a zwi vhona, nge a zwi ḓivha, a ri o no hwaliwa a isiwa kha ḽiṱaḓulu ḽa vhuraru, a pfa zwithu, a vhona zwithu, a pfa zwithu zwine ha ngo tendelwa uri a zwi ṱalutshedze. Zwino riṋe ri hafha kha shango ḽeḽi ri na maanḓalanga oṱhe a bvaho Mudzimuni. Ri kha shango heḽi a ri lwi nga mimuya, nga ṋama, ri lwa ri kha ḽifhasi ḽa tshimuya. Zwino ipfi ḽa Murena ḽi amba zwenezwo zwa uri ri tshi lwa a ri lwi ri ṋamani, ri tshi lwa ri lwa ri muyani, and a ri lwi headache nga philisi, ngauri headache a si tshithu tsho no farea, is a spirit force, spirit power, it's a spirit weapon from the hands of the enemy. Zwo ralo na coronavirus, it's a spiritual tool from the hands of the enemy. A ri lwi nayo nga vaccine, ri lwa nayo in the spirit, ngauri we are spirit beings. We have power from the mighty hand of the Lord. We a ri sika, a ri ambadza maanḓa haya. Tshi ṱungufhadzaho kha zwoṱhe ndi uri maanḓa haya ane ra vha nao a wanala kha havho vhane mivhili yavho yo khethefhadzwa, yo itwa mikhethwa. They reside in the righteous bodies. Zwenezwo ra tenda roṱhe u dzula in the righteous bodies, we amass the power from the Holy Spirit. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kokodza all the strongholds of the enemy, ra zwi kokodzela fhasi. Ndi vha humbudze uri tshifhinga tshiḽa Daniele a tshi khou rabela, a tshi khou tama u ḓivha nzumbululo ya bono ḽe ḽa muḓela, a rabela ḓuvha ḽa u thoma nzumbululo i sa vhe hone, a rabela ḓuvha ḽa vhuvhili, ḽa vhuraru na ḽa vhuṋa, a rabela zwa ita 20 days. Nga ḓuvha ḽa vhu 21 ha bvelela muruṅwa Gabriel na phindulo, a tshi bvelela a announcer kha Daniel uri iwe Daniel, for all these days ndo vha ndi hona, ndo ḓa na phindulo yau. Ḓuvha ḽeḽia ḽe wa ranga u rabela, nṋe ndo mbo ḓi dispatchiwa, ndo rumiwa nda ḓa na phindulo yau. Ndi tshi swika hafha in the firmament of Persia, the prince of the kingdom of Persia a nthivha nḓilani. Those were the strongholds zwe zwa vha zwi hone above the kingdom of Persia. Ndi ambe na vhone ndi ri hanefho hune vha vha hone, hanefho he vha dzula hone, their strongholds zwo imaho tshibakabakeni. Hu na mimuya u ya nga u fhambana, Nga madzina o fhambana, nga zwiimo zwo fhambana, nga zwileme zwo fhambana, yo imaho hanefho zwibakabakeni. Ande yeneyi mimuya ndi yone yo no khou thivha uri zwine ra zwi ṱoḓa, zwine ra zwi tama u zwi fara vhutshiloni, zwine ra zwi lila kha vhutshilo hovho, ri sa zwi wane, zwi sa swike khazwo, huṅwe ri sa phuletshedze uri ri dzhene kha ḽifhasi ḽe Murena vha ri itela ḽone. Hei mimuya yo ima hafha u ya nga Paulo o ri these are strongholds. Strongholds ndi mini? Strongholds are the mighty created walls, barricades, gates or doors, which are there in the spiritual world of darkness, which are working against our beings. Ndi dzone dzi strongholds dzine Paulo a khou amba dzone. Tsho no takadza kha zwoṱhe, Paulo a tshi isa phanḓa uri we are glorified, we are given power and control. Though we are in the flesh, we have the capacity, capabilities to pull down all the strongholds. Ri vhathu vha ri hanefha kha shango ḽeḽi, when we identify ourselves so strongly with our Savior Jesus Christ, ri na maanḓa o kokodzela fhasi mimuya yoṱhe yo imaho zwibakabakeni. Ri na hayo maanḓa o kokodza mavothi oṱhe, mbondo dzoṱhe dzo vhewaho tshikhalani dzi hanedzanaho na ndango ya vhutshilo hashu hafha kha vhutshilo vhune ra khou tshila khaho. Ri na hayo maanḓa. Paulo uri ro maanḓafhadziwa u kokodza maanḓalanga oṱhe a swiswi a ri hone tshikhalani. Ri na hayo maanḓa o kokodzela fhasi. We pull them down, pulling them down. A ri khou amba ngo break up powers of darkness. Ri khou amba more than that. Wherever they are, wherever they are standing, wherever they are lying, ri na hayo maanḓa o a kokodzela fhasi a bva phanḓa matshilo ashu. Ri na haya maanḓa o kokodza zwoṱhe, thulusi dzoṱhe dzo ralo na dzi coronavirus, zwo ralo na malwadze oṱhe, ri na hayo maanḓa. Paulo a tshi isa phanḓa uri the weapons of our warfare, o amba nga mapfumo a nndwa yashu. Ri nao mapfumo hayo, ro ambadziwa mapfumo hayo. Nga haya mapfumo, musi ri tshi losha murwena washu we Kristo a amba kha Yohane 4:24 a ri tshifhinga tshi khou ḓa nahone tsho no vha ndi tshenetshi tshine the true worshippers, vhaloshi vha vhukuma vha murwena, who will worship the Lord in truth and in spirit, and spirit and in truth. Hezwi ri tshi takuwa u losha murwena washu in spirit and in truth, ri tshi mu losha maanḓalanga oṱhe, all the strongholds of the devils zwi a bva nḓilani, zwi a pwashekana, zwi a vhuya fhasi, zwi a ṱhukukana by your worship and your worship alone. Hanefha hune vha vha hone, vha nga vha vha kha thungo iṅwe na iṅwe ya hanefha kha Vhembe, vha kha khona iṅwe na iṅwe ya hanefha kha province, vha kha khona iṅwe na iṅwe ya hanefha kha South Africa lashu, kha khona iṅwe na iṅwe, anywhere in life and anywhere in the world, ra nga takuwa roṱhe worshiping our Lord and giving him his mighty glory. Zwoṱhe maanḓalanga oṱhe a swiswi a vhuya fhasi, a vhuya fhasi by worship, by worship. Number 2, musi ri tshi losha murwena, ri tshi ya ra murabela, Bivhili ya murwena ya zwi ṱalusa kha Revelation chapter 8, ya zwi ṱalusa uri musi riṋe ri tshi takuwa ri tshi rabela Yehova, thabelo dzashu a dzi moni mani hafha, thabelo dzashu a dzi rwisi lini dza humela murahu, thabelo dzashu a dzi luvhondo dza humela murahu, thabelo dzashu Hezwi ri tshi rabela Yehova ndi thabelo dzashu dzine dzi a fhuruludza dza bva na kha planet hei, dzi a fhiruludza dza swika vhuhonani ha Murena, in the sanctuary of the Lord. Ndi thabelo dzashu dzi swika into the sanctuary of the Lord. Dzi tshi swika hanengei hu na muruṅwa o to vhewaho lwa special to receive our prayers, a dzi vhea into the golden bowl, dza vhewa hanefhaḽa together with the incense, zwa fhisiwa nga mulilo u bvaho kha alitari ya Murena. Dzedziḽa thabelo onouḽa muruṅwa a dzi fara a dzi posa murahu kha ḽifhasi, dza tsa dza vha dzibomo, dza vha dziphenyo, hu vha na midzinginyo musi thabelo dza vhakhethwa dzi tshi humiselwa murahu kha vhutshilo hovho. Zwi amba mini hezwo? Zwi amba zwa uri we operate though we are in the flesh, but we don't war in the flesh. Ri tshi rabela hu takuwa zwihulwane u bva nga ngomu kha vhathu vhenevha vho no dzula kha midzie yeneyo ya vumba, u bva nga ngomu kha riṋe ro no dzula hanefha kha midzio yeneyi ya vumba. Paulo a tshi zwi ṱalutshedza uri from the vessels of clay hu takuwa maanḓa haya, a ndi one ono prova uri hai a si riṋe, ndi Murena a ri nga ngomu kha riṋe, ndi Murena a tshilaho nga ngomu kha riṋe, ndi ene a ri maanḓafhadzaho. Zwino a huna tshithu na tshithihi. If we can stand together and if we can stand on our spiritual feet against the enemy agents invading our communities, against the enemy agents invading our lands, if we stand tall against these forces, understanding who we are in the Lord, we stand to win. And even the war against this kind of virus, we stand to win. And we win in the name of the Lord Jesus Christ. And even this one, this war is already won. I mean, this one against the so-called coronavirus is already won. Ngauri a ri nga ngomu kha riṋe ndi muhulu o fhirisa ri kha shango. Hoy a ri nga ngomu kha riṋe, a ri hone nga ngomu kha vhakhethwa, ndi muhulu o fhirisa hoyo one khou driver dzi coronavirus, ndi muhulu hoyo a ri nga ngomu kha riṋe, ha balelwi nga tshithu. Vhone a vha amba na nṋe vha ri ha balelwi nga tshithu, a vha amba na nṋe vha ri ndi mukona zwoṱhe, a vha amba na riṋe na nṋe vha ri ha nga tendi mulenzhe yashu i tshi redzemuwa, ndi hoyo a ri nga ngomu kha riṋe, ha balelwi nga tshithu, ha nga tendi and ha nga tendi, ha nga tendi na yeneyi virus i tshi vha reḓa, ha nga tendi, ndi hoyo a ri nga ngomu kha riṋe. Ndi zwine ngazwo Paulo a tshi amba tshi ri naho ri kha muvhili wa ṋama a ri lwi ya ṋama, naho ri kha muvhili wonoyo wa ṋama a ri lwisa vhathu vha sa ḓivhi, vho no lwa vha tshi to phuphudzika, ri lwa ri vha ḓivhaho, ri tshi ḓivha uri ro fhiwa mapfumo, ri tshi ḓivha uri ro ambara mapfumo. Haleluya. A hone mapfumo e ra ambara, ende anea mapfumo ndi musi Kristo a tshi khou tshila nga ngomu kha vhone, vha tshi ima vha tshi ḓivha zwa uri a huna humela murahu, hanga ndiyo ya phanḓa fhedzi. Ndo vhudziwa upfi maswole a nndwa a tshi khou lwa nga tshifhinga tshiḽa tsha murahu hangei Europe, vha tshi wetshela Great Britain nga zwikepe, vha sa thi u lwa, vha tshi thoma ngo kwasha zwikepe zwe vha ḓa ngazwo vha zwi fhisa, zwa vha zwi tshi amba uri a hu tshena u humela murahu, hafha ro ḓa tshoṱhe, ra sa wina ri ḓo fa, zwo luga zwo ralo. Kha zwi ralo na kha vhutshilo havho vhone sa ṅwana wa Mudzimu vha ri hafha hune nda vha hone a huna humela murahu, a nga vha a Sathane na pulane dzawe dzoṱhe. Hoy ane Bivhili tshi mu amba kha John 10:10 ya ri mbava i tshi ḓa i ḓo tswa no shidzha no vhulaya, hu khou amba onoyo ḓo na coronavirus a tshi ḓa, he comes to kill and to destroy. Ndo pfa vhaṅwe vha tshi amba vha tshi ri ha Yehova Vha khou ri phanisha nga coronavirus. Avha ndi vha ambe na vhone zwino vho no khou nthetshelesa uri hoyu murena a si ene ane a vha responsible, ha khou phonisha muthu, ha ngo ḓo vhulaya muthu nga coronavirus. Zwoṱhe, all the destruction zwo ṅwaliwa kha John 10:10 uri onoyo ono ḓisa destruction, he is the thief and who comes to kill, is the thief who comes to destroy, is the same thief who comes to kill. And a tshi ḓa hafha u khou wana nṋe ro maanḓafhadziwa nga dzina ḽa Yesu. U nga fhasi, ndi vhone vho no amba nga maḓuvha vha ri Sathane u nga fhasi ha vhukanda ha milenzhe yashu. Why ṋamusi vha tshi khou mu ofha? Ndi vhone vho no amba nga maḓuvha vha ri u nga fhasi ha vhukanda ha milenzhe yashu, and a ri tei mu ofha, a ri tei u ofha na tshithihi na tshii tshine a khou tshi ḓisedza kha matshilo haya. A ri tei u mu shavha ngauri ndi ene, ri na Yesu o kundaho zwoṱhe, a ri nga ngomu kha riṋe. Ri khou ḓo rabela hu si kale ri tshi ḓivha zwa uri vhone kha vha zwi ḓivhe uri vha nao maanḓalanga o kokodza all the strongholds standing against this community and the nation of the world. We have this power to pull down all the strongholds standing against the nation and our nation. All the strongholds, the economic strongholds. As in the of South Africa, your issue a junk status. We have the same power to pull down those strongholds that are standing to impoverish our nation, that are standing to confuse us as a nation, that are standing to cause confusion. Ri thoma u sumbana nga tshashu hafha nga ngomu kha lushaka holu. Ndi Sathane no muthihi. Ri khou ḓo rabela vhone vha tshi zwi ḓivha uri ri nao maanḓa o kokodza all the strongholds of the devils which are working against your family, all the strongholds of the devils which are working against your households, all the strongholds of the devils which are working against your physical body. Those are the strongholds that inhibit you from touching the glory of the Lord unto your life. Those are the strongholds of the devil. These are strongholds dza Sathane dzo no khou imedzana na nyimele yeneyo yavho ya uri vhone vha sa phuletshedze. Those are the doors and the bars and the iron doors and the iron gates of the devils, constructed out of vhone vho vhewa kha cage, a vha nga fhiri hafha. Vhone vha vhewa kha cage, a vha nga swiki hafhaḽa. Vhone muṱa hoyu ro vhea kha cage, a u nga phuletshedzi, a u nga succeed, a u nga prosperi. Ndi strongholds dza muvhi na kha vhutshilo ha vhone. Kha vhutshilo ha vhone ho tambiwa pfi hetshiḽa a vha nga tshi fari, hetshi a vha nga vhi natsho, u ḓo lila a vhumbuluwa, hetshi ha nga vhi natsho. Avhame ndi vha vhudze, Sathane na mbiya wa yoṱhe ha tshuwisiwi nga miṱodzi yavho, ha ofhi miṱodzi yavho, naho vha lila ha ofhi miṱodzi yavho. Mara vhone murena hoyo o vha maanḓafhadza uri vhana vho ṋewa maanḓa o kokodzela fhasi maanḓalanga oṱhe a muvhi a hanedzanaho na prosperity na program ya vhutshilo havho for 2020 and beyond. Ro fhiwa haya maanḓa uri nga haya maanḓa Sathane ha nga koni u vhusa matshilo ashu. Nga haya maanḓa a ri nga ngomu kha vhone, vhone kha vha zwi tende uri haya maanḓa a hone nga ngomu kha vhone. Vha songo ḓinyadza, vha songo ḓivhudza zwori nṋevho ha khuvha ndi si mufunzi, nṋevho khuvha ndi si mme mufunzi, nṋevho khuvha ndi si tshikene na tshikene, khuvha ndi si muporofita. A hu ngo pfi haya maanḓa ndi a vhafunzi, a hu ngo pfi haya maanḓa ndi a vhaporofita, a hu ngo pfi haya maanḓa ndi a vhakene na vhakene nga ngomu nḓuni ya Mudzimu. Ndi maanḓa a vhoṱhe vho funaho Kristo, vho mu ṱanganedzaho, vho mu faraho, vho mu hwalaho nga mimuya yavho, nga mbilu dzavho, a tenda u dzula nga ngomu khavho. Vhenevha vhathihi vha na haya maanḓa, ri nao maanḓa o kokodza, o kokodza, o kokodza, o kokodza. All the strongholds refusing your progress of life, all the strongholds zwo imedzana na vhutshilo havho, zwo no ri hoyu o dzhena tshikolo hanga shumi, hoyu o dzhena tshikolo hanga wani hetshi, hoyu u a shuma ro mutendela a shuma hanga vi na tshikene. Ri na khomanda o fara ra kokodza ra vhea fhasi, ra kokodza ra vhea fhasi, ra kokodza ra vhea fhasi. A zwi na ndavha uri zwi ambiwa nga nnyi lini gai, mara nga haya maanḓa ane vhone vha nao, khou amba vho ntsedzaho vha nao haya maanḓa o kokodza, a vha ri ndi nao maanḓa, ndi khou amba maanḓa o kokodza. Vha kokodza zwoṱhe, vha kokodza zwoṱhe, vha kokodza vha amba sa muphisalema a tshi amba a tshi ri inwi dzikhoro takusani dziṱhoho dzaṋu. Vha na haya maanḓa o amba muphisalema a ri uri khosi ya vhugala i fhire. Vhone vha nao haya maanḓa o commanda dzi gates, the gates of dark, from the kingdom of darkness. Vha nao maanḓa haya o commanda gethe ḽeḽo ḽo vha valelaho nnḓa uri vha sa dzhene kha phaṱhutshedzo yavho. Vha nao haya maanḓa nga dzina ḽa Yesu. Ndi khou rabela na vhone nga awara heyi, a vha ri nga dzina ḽa Yesu ndi khou kokodza, ndi kokodzela fhasi maanḓa alanga oṱhe, all the strongholds from the kingdom of darkness, from the seas, from the underworld, all the strongholds from the space above, from the firmament. Ndi khou a kokodzela fhasi a hanedzanaho na success ya vhutshilo hanga. All the strongholds from the kingdom of darkness a hanedzanaho na breakthrough ya vhutshilo hanga. Ndi khou a kokodza, ndi khou a kokodza maanḓa langa oṱhe a hanedzanaho na dakalo ḽa muya wanga na mutakalo wa muvhili wanga. Aneo maanḓa langa oṱhe ri a kokodza, ri a kokodza. Aneo maanḓa langa, all of these strongholds, we pull them down. We are pulling you down. Vhone vha ḓivha ḽi stronghold tsho vhewaho phanḓa vhutshilo havho, a vha tshi ambe nga dzina. Tshetsho tsho vhewaho phanḓa vhutshilo havho, a vha tshi ambe nga dzina. Tshi ḓo bva, tshi ḓo bva, a tshi ḓo bva, tshi ḓo bva. Daniel o rabela zwa 21 days, zwo kombetshedza murena a ṱaḓulu uri a rumele another angel, ha rumelwa Michael to support Daniel. Ndi maḓuvha aḽa Kristo a sa thu ḓe. Zwino Kristo o ḓa kha riṋe, o fa, o ri fela, a ri maanḓafhadza, a sa ṱoḓa Michael a bvelele, a sa mu ṱoḓa. Nga haya maanḓa a ri nga ngomu kha vhone, vhone vha tshi vhidzelela madragon a bva nḓilani, anea madragon a no khou ita coronavirus a bva nḓilani. Hana ndango kha maanḓa, kha lulimi lwo ḓorisiwaho lwa vhone, hana maanḓa. Ri khou isa phanḓa, ri khou kokodza, ri khou kokodza, ri khou kokodza, ri khou zwi kokodza bva tshikhalani, ri khou zwi kokodza from the space above, ri khou kokodza maanḓa langa oṱhe, ri khou kokodza maanḓa langa oṱhe. Ri khou amba nga dzina ḽa Yesu, ri khou amba nga dzina ḽa Yesu, ri khou amba nga dzina ḽa Yesu. A huna tsho no sala. No opposing powers in the space above, no opposing forces in the space above, no opposing entities in the space above. All created opposing powers in the firmament, we pull you down. We pull you down. We pull you down. Wherever you are standing, we pull you down. You are standing on nothing. You are coming down. And I say you are coming down. And I say you are coming down. And I say you come down under the feet of the children of God. You come down under our feet. We declare you nothing. We declare you null and void. And we release the power of the fire of the Holy Ghost. Yes, into the firmament, into the space above, to destroy. For our Lord Jehovah is a consuming fire. Mighty Father, let your fire flow down. Let your fire flush out all the forces of darkness, all the forces of damnation. Let your fire destroy. Let your fire eat Whatever virus is in the space, whichever virus is in the air, let this be eaten by the mighty fire from the throne of the Lord. Father, we thank you. We exalt your name, for you are the Lord on our side. Vhone vho ntsedzaho, ipfi ḽa Murena ḽi amba na vhone ḽa ri, arali Mudzimu a tshi ima na riṋe, ndi nnyi ane a nga lwa na riṋe? If God stands with us, who can be against us? And zwi amba uri na onoyo no pfi coronavirus ha nga zwi koni, na tshenetsho tsho rumiwa tsho no pfi coronavirus a tshi nga zwi koni, na tshenetsho tsho rumiwa muṱani wa vhone nga dzina ḽeḽo a tshi nga zwi koni, a tshi nga zwi koni. Hu khou ṱoḓea lutendelo vhone o ima vho khwaṱha kha Kristo, uri hoyu Murena o ima na muṱa wanga, hoyu Murena o ima na vhutshilo hashu, hoyu Murena we a funa South Africa u swika zwingafha ngafha, u swika hanefha hune ra vha hone. South Africa like a royal diadem at the neck of the Lord. O ḽi funa, a ḽi ṱama nga zwivhuya zwoṱhe, and hanga tendi Sathane a tshi ḽi kwashekanya, hanga tendi Sathane a tshi ri vhilinganya. Ri fara ra vhofha mamuya eneyo in the parliament of South Africa, a u lwa nga tshaṋu. Ri khou fara ra vhofha, ri khou vhofha mamuya oṱhe, mamuya oṱhe, or all the regression spirit, regressive spirit, ri khou ni vhofha. A ni nga ri humiseli murahu sa shango, a ri humiseli murahu sa lushaka, a ri vha u humela murahu, riṋe ri vho ya phanḓa, a ri vha u humela murahu. Ri khou amba hezwi nga dzina ḽa Yesu, ri amba hezwi nga dzina ḽa Yesu, ri amba hezwi nga dzina ḽa Yesu, ri amba hezwi nga dzina ḽa Yesu. A ri vha u humela murahu, a ri nga humeli murahu sa lushaka, a ri vha humela murahu, a ri nga humeli murahu sa miṱa. A huna muya na ufhio either from the underworld, a u nga zwi koni kha vhutshilo ha vhone, a u nga zwi koni kha vhutshilo ha vhone, a u nga zwi koni. Vha ambe na nṋe vha ri, a thi wo humela murahu, vhutshilo hanga a vhu nga humeli murahu, nṋe ndi wo ya phanḓa. We advance in life, we continue in advancement, we conquer the unconquerables by the power of the Lord within us. Ro rumbiwa nga nḓila yeneyo, so sophisticated. Na muvhi a plana zwiḽa na zwiḽa ha nga ri koni, ngauri riṋe nga ngomu muya uri nga ngomu kha riṋe ndi wa Murena. Pfila Murena ḽi tshi amba ngei kha bugu ya Titos ḽi ri a huna muthu ono ḓivha zwori muya u bva ngafhi a tshi ya ngafhi. Zwo ralo na kha avho vha funaho Yehova, a huna no ḓivha zwori vhone vha khou ḓo bva nga gai, vhone vha khou bvelela nga gai, vhone vha ḓo tshimbila nga gai. Muvhi ha zwi ḓivhi, ane a nga si zwi vhone, ngauri like the air, ane a huna muthu ono ḓivha the storeroom of the wind, haho ono zwi ḓivha. Zwino vhone a vha tracei, a vha traciwi, a vha makiwi, a vha makei, a vha thivhei, ngauri a huna no ḓivha uri vha khou bva nga gai. Na Sathane ha nga zwi ḓivhi, ha nga vha ḓivhi zwori na musi vha ḓa vha tshi bva gai. Like the wind which nobody knows where it comes from. Ri khou rabela haya masiari a ṋamusi ri tshi zwi ḓivha uri ro maanḓafhadziwa. We are created as sophisticated beings. Zwo ṅwaliwaho kha bugu ya Psalm 139, ro creatiwa, verse 14, ro creatiwa nga nḓila yeneyo lwa vhuṱolo, lwa vhuṱolo, lwa vhuṱolo, lune na vharuṅwa vha ṱaḓulu a vho ngo zwi ḓivha ro ḓa hani, zwo ḓa hani, zwo ḓa hani, zwo itiswa hani, zwa itwa hani, a vha zwi ḓivhi. Ro sikwa zwo tou ralo. Zwe ngei kha bugu ya Vhahevheru 1 and 2, hapfi na muthu ndi u tou vha mini, wa musika lwa vhuṱolo zwa ralo, and wa mufha shango ḽe vharuṅwe vha sa fhiwe. And Sathane ha nga control shango heḽi, a vha ri Sathane a control vhutshilo hanga, a control hune nda ya hone, a u direct vhutshilo hanga. A huna permit yo controla shango heḽi, a huna yo permission, ngauri Kristo o ri rengulula sa lushaka, sa vhana vha Murena. He paid a ransom for us, o ri rengulula nga malofha awe. Sathane o badeliwa. O badelwa. Iwe Sathane, ri amba na iwe right in your face uri Sathane, you have been paid, you receive the ransom, we are free from your hate. Even into the entire world, this world is free from hate. U bva hanefhaḽa China is free from the hands of the devils, free from the hands of the dragons. It's free, and we declare this done in the mighty name of Jesus. Ri khou ṱanganedza phodzo ya Murena in the lives of our beloved ones all over the world, in the hospitals of the world. We are receiving this healing power, this healing force in Italy, in Spain. We receive this healing force we receive it in the name of Jesus in America, in Latin America, in the entire of Africa. We receive this healing power. We are receiving it in the name of Jesus. And we call this done in Jesus' name. Amen and amen.